Yeah, right ke manje ngibulisa khona ke baphulaphula kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo baphulaphuleni kuzo kanti ke uncubane indawo ukhanqola mhlawumbe ibhuti elidala nempondo unonyembezi uNtswenze yaphinde yabhodisa kone ebusuku njena njengoba benginithembisile ke into zakwethu ndathi namhlanje sabe sinodliwano ndlebe kwakunye nomvundle uzonwabele kaChayana xoxa ngomcimbi obalulekile kakhulu umcimbi ohambisana nento kuba ingaba mhlawumbi bunjani ubugqirha obusulungekileyo khumbule ke ngexesha ungaphulaphula mfundi ku-Facebook live wethu phulaphule ku-Facebook live kanti ke namhlanje sikhosa studio ishow mfundi ibambela Nelson Mandela ya eBhayi kanti ke inumber yami xa ufuna ucomment okanye ufuna kuphosa nawo 041023 041023 0735 mandiphinde 0410230735 inombolo yethu kodwa ke sawuzivula iline ngethuba elifanelekileyo kanti ke ngoku mfondini mandingawenzi made mandamkele umvundle enxebeni mvundle masikwamkele ka Kama kuzoza uzawudibethisa ngezihlwele isekhona into eyibambano phakathi kwamavundle namamvulane ngoku ke siye sithi lokwa ngoku masibe siyibamba ngoba singamamvulane thina sizawuthi ke mhla yacaca loo nto leyo sitsho uba hayi ke badibene okanye badibenanga na umvundle noBhayi kodwa ngoku ngumvulane umsuthu umnilashe usilangode zinguthu usinotshuntu uwolela usibhuxa ndiyabeka amagusha ke ngokwenza kanjalo ndizibuyisela kubaphulaphuli becabako ndisithi mabusuku bomnyama kuvela ukukade camako mandithi ukuze ndilungele funeka ndithi mvundle hayi ithi mvulane zabetha nje nakumbe ndisekhaya nje kwezi veki zipheleyo nakumqhamu umcimbi wamamvulane ithi mvulane de ibe igqibekile le nto ithethisayo mandingakubethisi ke mvulane masibambe loo ndawo siyabulela tata uba uvumele kwakhona ube kunye nathi kwisikhululo sakho icamako radio mhlawumbi phambi kuba ndibheke phambili make ndiphinde kwakhona ndikhumbuza abaphulaphuli uba namhlanje sikhosa studio siyibambe inkqubo yethu seNelson Mandela eBhayi mfundini eBhayi kanti ke namhlanje enxebeni ndikunye naye uzonwabele kaChayana umvulane omkhulu mfundini mvulane sithe masikukrwece tata namhlanje ukhe sizothetha ngomba endicinga mhlawumbi ukuthi usondele kakhulu ebantwini abaninzi siyabona ukuthi namhlanje kwenzeka ntoni na zininzi izinto ezichaphazela inkolo mhlawumbi ndithi ke ezichaphazela isiphiwo sobugqirha namhlanje sifuna ke sithethe nawe sive mhlawumbi ukuthi ngokukwakho ulwazi ingaba mhlawumbi buyintoni ubugqirha obusulungekileyo camako mvulane Kamaku Ntswenze, Kamaku umntu makhulu. Ubugqirha Ntswenze sisiphiwo esivela kumanyange. Phofu esiphiwo sivela kuMvelinqangi. uMvelinqangi ke ngumgqibelelisi nomqambi wobuthina singabantu. Yes. Sikholelwa ke ukuba uMvelinqangi ukhona. Sikholelwa ukuba isinanye esikhulu okanye ithongo elikhulu nguQamata. Othi ke
ibandulule iminyanya nemilonde ekhaya okokubana ikunike ezi ziphiwo. Singabantu ke sizalwa neziphiwo zokomoya ezahlukileyo. Kwesi ke sobugqirha zikhona izinto ezininzi ezithi zingaziwa ngabantu okanye zingabaveli nabantu abaninzi. Eyokuqala yile yokokubana xa ngaba uligqirha abantu bacinga into okokubana ukholelwa okanye ulidemoni okanye uhamba noSathane. Yes. Ayikho loo nto. Amagqirha ayaboniswa abanye anika isipho sokubona, isipho sokunyanga, isipho sokuphilisa. Siphilisa ke abantu ngokwasemzimbeni nangokwasemphefumlweni. Sizama ukusebenzisana nabantu kwiingxaki abanazo. Ubugqirha ke xa ngaba ungabuthatheli ingqalelo okanye usenza izinto ngendlela wena owawubone kusenziwa ngayo kwezinye indawo kuthi buxake. Yintoni ke ubugqirha obusulungekileyo? Ubugqirha obusulungekileyo bubugqirha obulandela ithoko. Ungalandeli imfundiso ozihala apha esithubeni uziva ngabantu abathi bona bangamagqirha okanye abazibeka njengabantu abathwase ukodlula abanye. Igqirha lichongwa kowalo, lichongwa zizihlwele zakowalo. Igqirha ngelinye ixesha iba ligqirha lekhaya, igqirha ngelinye ixesha iba ligqirha elichongelwe ukunceda isizwe, igqirha iba ligqirha elichongelwe ukunceda ubukumkani okanye ubukhosi besizwe esithile. Yes. Kuba kaloku ezi zinto zizinto ezihambiselana nenkolo nenkqubo yakwantu. Kuthi ke xa ngaba uligqirha uyathwasa. Intwaso ke sisikolo esilungiselela into okokubana wena mntu unesiphiwo ukwazi ukunxulumana nokunxibelelana kunye namanyange abantu abalela ukuthula, abantu abadala. Xa zininzi iinkqubo esizibonayo zisenzeka ezithi ke ziye ebugqirheni okanye zikuse ebugqirheni. Ziinkqubo ovele ulale namhlanje uvuke ngomso usithi ndiyathwasa okanye abantu basekhaya bafuna ndibe ligqirha. Inkqubo yobugqirha yinkqubo entsokothileyo, yinkqubo enemigaqo nemigqaliselo yayo ekufuneka ilandelwe ngendlela yayo. Sibona namhlanje kukho amagqirha avele umntu kuthiwe uyathwasa namhlanje kungaphelanga ntsuku zingathi lo mntu selegqibile. Asithi rongo loo nto leyo okanye ingxamnye nobugqirha. Kodwa kukho izigaba ekufuneka umntu ezihambile ezininzi ezenza into okokubana ezenza into okokubana umntu akwazi ukumelana nale nkqubo azawungena kuyo. Yes. Ubugqirha bufuna usulungeke ngokwentliziyo. Ubugqirha bufuna usulungeke ngokwengqondo, iingcinga zakho. Usulungeke nangokwehambo nentetho yakho. Ubugqirha obusulungekileyo ndibubeka ke mna kwinto ethi kufuneka ube ngumntu onoxolo, umntu onothando, umntu onobubele. Ngoba yonke into oyenzayo ayimelanga wena isiqu sakho, koko imele amanyange. Ukuba ungumntu ongakwazi ukuxolela xa woniwe ngumntu, iba nemiphumela emibi ke loo nto kwaba bantu ungabaxolelanga. Yes. Suke ngoku wena ngenxa yengqumbo onayo ngumntu othile amanyanga kowenu, ngoba kaloku xa ukhala, xa unenza isiphiwo, xa ukhala kumanyanga akowenu abanengqumbo ziyabethe lowo ebethe wakukhathaza. Kufuneka ke xa uligqirha elisulungekileyo ube ngumntu oxolelayo noba umntu akazange wazocela uxolo kuwe. Yes. Kufuneka ube ngumntu onothando, onentobeko, okwaziyo ukumazi omnye umntu umbone.
awungumuntu kufuneka uzigwagwisile ngesiphiwo onaso ayisosakho esasiphiwo wena ufana ne-emera ethathiweyo kwathi mayiyokhamana lamanzi engwala amera lamanzi ngawosetyenziswa likhaya. Yes. Abantu abaninzi ke sibabona becinga ukubana njengoba bezezi emere nje lamanzi angaphakathi kubo ngamanzi abo. Ufike umuntu ezigwagwisa efuna into okubana abe kwesikhundleni esithile. Kungenjalo afuna into okubana makaphathwe ngendlela ethile ngoba yena ungugqirha. Uve umuntu xa ehamba esitratweni uthi xa umbulisa usuke imolo ade aqumbe uba kuthene into uzawuthi imolo kuye kuthene into ungazothi amaku okanye ithokoza ngongathi elicamagu linguye kanti icamagu eli into ngaphakathi ngumoya ngaphakathi kuye othi xa ngaba wena mntu ombonayo kufika inyungu nentumakalelo kuwe ukuba mawuqaphele esi sipho okanye lo mntu umdala ungaphakathi kuye. Xa ndidibana nawe Ntswetswe ukuba ngaba isihlwele sam asiboni into ithi masibulise isihlwele sakho ndizawuthi molo nyibani. Kodwa xa ngaba isihlwele sam sibone isihlwele sakho esikhulu kunaso sizawufika isihlwele sam ngoku mna bezicinga ndawuthi molo ndizive ndisithi camagu gqibana. Loo nto ke ithi ke ngoku ayinguwanga ohamba usithi abantu mabathi xa bekubulisa bathi camagu okanye balithokoza kuwe. Koko balawulwa ngumphefumlo ophilayo ngaphakathi kubo, umphefumlo wesinyanya okanye wesihlwele esibona esakho. Amagqirha ke ngabantu abaxabisekileyo esizweni nasemakhayeni. Loo nto ke yenze abanye bazive ingathi ngoku ngenxa yokubana benezi ziphiwo bafune into yokubana babe ngothixo babantu babe ngothixo basemhlabeni. Umntu azenze umntu owazi yonke into azenze umntu ongenophikisa okanye ongenobona ngendlela egwenxa. Umve eshwabula omnye eshwabulela abantu ngenxa yoba bemphikisa okanye besithi hayi asiyithonganga ngolu hlobo uyithonge ngalo wena. Ubugqirha obusulubekileyo ke kukumamela abantu amathongo abo ubancedise okwacombulula ngendlela nawe othonge ngayo. Andithi xa ndiye egqirheni ndifike ndisithi kulo ndithonge ithongo elinje kuba igqirha kwakuze uNtswetswe ngenye imini wafika wanelithongo nje laboniswa ngaloo mini into yokubana elithongo lithetha into yokubana lo mntu makayopha abantu abadala inkomo. Uyive lisithi hayi abantu abadala inkomo. Libe lingakhange liyithonge loo nto leyo into yokubana lo mntu uzawufika ithongo lakhe uzolicongulule ngolu hlobo. Kanye bhayi Mvulane Xebo kule ndawo yamathongo ngicela nje ukhe ndiphinde ndibuyele kubaphulaphuli bam phaa. Khumbula umphulaphula esekhaya namhlanje nje ingathi asikho sestudio sibamba inkqubo lesisebhayi namhlanje ngoko kuba ufuna uba yinxalenye yenkqubo ngathi usitsalele umnxeba kwa-072 017 0939 mandiphinde 072 017 0939 ungathi uthumele uWhatsApp futhi kwakuloo nomboro okanye ungene silive kuFacebook until 9 o'clock live kuFacebook until 9 o'clock ungene phaa kuFacebook wethu iCamagu live iyaqhuba ingxoxo njengoba sithethe. Kanti ke ndiyabona abaphulaphuli bangene phaa kuFacebook live usisimandisa ukhoboka uthi molo Ncibane selikhona nilinde ngomonde kanti ke aphinde athi Camagu nalapho kuba uMvulane siyabhotisa kanti ke bengumhlekazi uDlamini ephaya eGauteng uthi injalo ngqosihlwele uhamba nayo kanye kule ndawo eyiyo lathi ke sisikolo sakho iCamagu radio kanti ke sibambe udliwanondlebe noMvulane uzonwabele wakatshayana sithetha ngomcimbi wobugqirha obusulungekileyo. Uba uziva ufuna ukuthatha inxaxheba sitsalele umnxeba kwa-072 017 0939 okanye sithumele uWhatsApp kuloo nomboro 072 017 0939. Ngoku mandiqongqothe nje ivenkile yalapha ekhaya Mvulane phambi kwento yoba ndibuyele kuwe mandenjeje. All the hits, one station.
Right ke masiphinde sibuyele kakhona ke umvulane kaMnandi bungena kumcimbi obalulekileyo ohamba nethongo phakathi eliye libe ngumkhombandlela endleleni ugqirha manje unginike uqhubeke tata Kamaku Twenza ithongo iyona nto ilawulayo apha kwesi siphiwo sobugqirha ngifuna kususa into mhlawumbi abanye abantu abamameleyo abandaziyo abazayibuza into kokubana kuthenge uTswenzo ezawubiza umvulane ongelogqirha apha kwantu iziphiwo sizicaludaluli apha kwantu sineziphiwo beziphiwo kukho abantu abaneziphiwo abanikwe iziphiwo sokubona nesokulungisa abantu benengomagqirha kukho abantu abathi ngokubahleliyo banikwe impendulo zezinto ezenzekayo ngenxa yokubana umngenkangi unekhwele lokuba izinto ebezikade sizenza zakwantu zilahlekile zemka abantu bemka nomrhiba kungoko ke kukwazeka into yokubana kubekho abantu abafana nathi abathi bacelwe sisihlwele into yokubana babe ngumlomo babe zindlebe namehlo ezihlwele kwanamehlo neendlebe zabantu khona ukuze xa kukho ingxubakaxaka abazama ukuncedisa ndifuna nokususa loo nto Ncebane ndiqhubeke ke nethongo eli uyabona Ncebane ukuba ngaba uligqirha elenza izinto kuba lalifundiswe ngolo hlobo okanye elenza izinto kuba lalive ngolo hlobo labona ngolo hlobo izawuba khona ingxaki igqirha kufuneka limamele ubugqirha obu ayithi loo nto usakunetshoba wena ngumazi wazo zonke izinto kufuneka ulawulwe lithongo sikhula amagqirha usithi xa uzawuya kulo Ncebane yes athi umntu xa ezawufika egqirheni asuke lingqungaphandle limlindele futhi selitshiseka kuba kaloku ithongo lalo mntu khange lilalise kodwa namhlanje uthi ufika igqirha mhlawumbi ngemixesha lingakhange likwazi ukuyenza sixakwe ke thina abantu babonisiweyo into yokubana eli gqirha xa lingakhange lindibone uba ndiyenza la uyibona njani na ingxaki endinayo ingxaki ke evala amathongo zininzi izinto ezivala amathongo zininzi izinto ezivala into yokubana umntu abone enkulu kuzo ukuzigwagwisa nokuzenza ngathi esi siphiwo yinto yakho oyilawulayo nangaliphi ixesha madoda ubugqirha obusulungekileyo bobuya bokuthi xa ngaba ungena Ncebane kukho umntu onengxaki emombetheyo uhle isihlwele sakhe phezu kwakho uzive ugqabuka umcelele ecaleni into yokubana khawusondele ke sincokole uthi apha encokweni yakho uthi hayi ndibonisa into ethile kwaye kuloo ncoko ubungazanga into yokubana uzobhula ubungazanga uzohlahluba akukho nto ithi mandikhupha imali kuloo nto leyo uyawukhanyisa ngaloo nto wena ufuna ukhanyisa ngayo xa ngaba le nto ndiyithetha iyiyo kodwa namhlanje uthi uhlangana negqirha likuxelele into yobana wena unengxaki uzukufike phaa kwam xa ufika lifike likuxelele into yobana rhuma imali ethile ndixakwe into yokokubana ingaba lo mrhumo ufumana uba umrhumo mnye nokokubana uzokhupha ibekelo nokokuba uzokhuphisa imnyama nokokubana ufuna ulahle izikhala umrhumo mnye igqirha lixelele into inkomo yam mna yi-20,000 indixake ke loo nto leyo kodwa kaloku ndicinga uba mna zonke ezo zinto zilawula lithongo ithongo legqirha liyayazi liyaxelelwa lithongo lakho amathongo ayadibana wona ayanxulumana ndithi ndifika kwakho Ncebane njengoba selundilindele sewuyazi imeko yami yomjekhaya into kunjalo awukwazi ke ndizofuna uncedo uqala udidobelele ukuthi uyawuthi uzincede kufuneka ndiqale ndirhume imali ethile namhlanje sihlangana namagqirha ashishinayo ngobugqirha ayikokusoluleka ubugqirha ke obu yile nto yenza into yokubana abantu bathi amagqirha ayaxoka namhlanje sihlangana namagqirha afuna into yokubana abaluleke ngaphezu kwamanye amagqirha sihlangana namagqirha afuna ukuzenza ingathi makhulu kunamanye amagqirha silibali into yokubana siphiwe ngokuphiwa namagqirha aphiwe ngokuphiwa
uyakwazi into okubana ngoku uligqirha ungayiboni into kungekuba awunogqirha okanye awuthwasanga wagqirha koko awunikwanga ayoyakho lengxaki yalo mntu ayoyakho amagqirha akhoyo ahambe rhawula abantu esitratweni ahambe rhawula ulive igqirha lisixa lithetha nakoFacebook njengoba sikoFacebook nje lithi hayi wena usengaba nengxaki ngoba kaloku wena uthi wathi lifune into okubana yiza kulo mna ke ndikhula nangona ndandikhulela emzini ongawazi amagqirha kodwa ndandizibona izinto apho igqirha Ncibane lizawuthi xa ngaba bekuzohlahluba kulo lithi mna ndiphelele eyami indlela yandiphele ngendawo namhlanje sihlangana namagqirha igqirha elizawuba liyagula liyahlahluba liyaqubula yenza yonke le nto all round yenza yonke into all round amagqirha uba bethetha ngogqirha Ncibane amagqirha zii-specialist unento iphiweyo ukuba ngaba uligqirha lokummisela uphiwe ukumisela sukufuna ukwenza izinto ububona ingathi amagqirha eziya zinto anemali ukuba ngaba uligqirha lokuhlahluba uboniswe iingxaki zabantu sukufuna ukuhamba uyobanyanga amagqirha namhlanje kunzima into yoba xa ndize kuwe Ncibane ndizoconsulta uthi xa uphelelwe uthi hayi Mvulane khawuhambe uye phaa kuDlamini ngoba uDlamini ndiboniswe ukuba nguye umntu ezakwazi ukunceda kule meko kuyo ngoku amagqirha akhoyo afuna ukwenza yonke into amoshe iingxaki zabantu ufumana into yokubana ngoku umntu esenza la masiko elandela imithetho yegqirha suke umntu imeko yakhe iye idodobala kanti udodobaliswa ngulo mntu ufanele uba uyamnceda amagqirha akhoyo Ncibane anomona uthi umntu xa ebona into okokubana uNcibane ingathi unesiphiwo ayodibanisa amakhathakhatha akhe avale isiphiwo sikaNcibane acinge into okokubana lo mntu lowo ke uzawuphumelela njengegqirha andibali into okokubana izihlwele zingabantu abasulungekileyo izihlwele ayingobantu banomona izihlwele ayingobantu bakhohlakeleyo kanye kuloo ndawo bhayi ndinombuzo kodwa ndisafuna ke ndiqaphele kuqala abaphulaphule bam abangenileyo phaa kuWhatsApp wethu umzekelo bathobele batho nonxi esithi nacamaka udada makuchume kwande kuwe ndihleli nani ngumhlekazi nomvumisa lo eTinarha wangena naye phaa uVuyokazi Gonyela esithi camaka udada uNcibane ndikhona nikhumbule kabaphulaphule namhlanje sikho studio inkqubo yethu ibandlela ngaphandle studio siseNelson Mandela inombolo uzayisebenzisa ukuthumela uWhatsApp ngu-072 017 0939 072 0170939 kuba ufuna ukuthatha inxaxheba apha enkqubeni utsho uthi uphulaphula uzositsalela umnxeba kwa-072 0170939 thumela uWhatsApp kolapho mandiphinde 072 0170939 ukanti ke baphulaphula basemakhaya ngexesha siyaqhuba nditshilo ndathi sihleli kwakunye nomvulana omkhulu uzonwabele Blakey wakwaTshayana sithetha ngomcimbi ubugqirha obusulungekileyo mandiza apha kuwe Mvulane kulo mcimbi wokuvalwa kwegqirha siloko ndikakuvela kanye kule ndawo ndibe nombuzo into yoba xa kudeske kufikelele kwinto yokubana kube khona igqirha elivala elinye sukube ephi amanyanga sube ziphi izihlwele sube ephi amaweni wena mntu uvalwayo ngelaa xesha omnye akwaziyo ukwenza umdaka bokuvinca okanye akuvalele isipho sakho wena uligqirha sube khona Ncibane ingxaki ikhoyo njengoba nditshilo uba izihlwele ngelinye ixesha ayingobantu bezinto ezimdaka xa ngaba umntu okuvala esebenzisa amayeza amdaka kukho abantu abanobugqi bokufuna bokwazi ukuba isihlwele
isixwele somnye umuntu babe isipho ngoba babisipho baba isihlwele okanye baba indlela le babhala indlela le bakunike imicube ethile ezakwenza ngoba uthi ngokuthongayo abantu bakuwenu bekulumkisa uvuke ungasakhumbuli into yobana abantu bakuwenu betheni kuwe bayafika abantu bakuwenu bakulumkise ngaloo nto okanye uzibone izinto kodwa uthi ngoba kaloku wena wazinto uthembe eli gqirha lakho umane uyochaza phaa kulo ndimane lisebenzisa amayeza amdaka lona ukuvala ndithe ke xa bendithetha Nxibane intwaso sisikolo xa ke uhamba isikolo kutishala ongalunganga neemfundiso ozifumanayo ayibizo mfundiso zezizo yiloo nto ke ngoku ungakwaziyo into okokubana ume wena uthi hayi khona khange kuthiwa ngoxesha bendisiza apha into yokubana bendisele lo mxube thina sifuna i-shortcut ufuna into yokubana ukhawuleze ugqibe le nto ingxaki ngabantu abaninzi xa kuthiwa banengulo emhlophe umntu seleqela into yokubana mandiyigqibe le nto ngoba ndizawuhlazela ebantwini bazawuthina abantu xa bebona uMvulane enqashele bazawuthina abantu xa bebona uMvulane ethwele isihlokolo ephethe itshoba mandiyikhawulezise le nto abantu bengekayibuni kuloo nto uyofuna ukhawulezisa ke yile izakwenza into yokubana unikwe intloya ngumntu kuba kaloku yena sele eqabele unazo iindlela zokunxulumana ngendlela ebhetele kunye nezihlwele zakhe abanye ke basebenzisa izihlwele zodwa Nxibane abanye basebenzisa izihlwele kodwa bazongezelele bathwane njengoba bethwasile nje umuntu aphinde athwane ndikuvilele yabona ke ngoku xa sele ephinde wathwala ubugqi bakhe buba nzulu ufumanisa ukubana isihlwele sakho sithi ngoku sizamayo ukukubonisa nokukuncedisa into yokubana sikukhusele sibe bukoyisakala ngoba kaloku lo muntu akancedisa akancedisa zakhe kuphela koko uncediswa nakubugqi abusebenzisayo obuzama into yokubana izihlwele zakho mazingabi namandla ndike ndahlangana negqirha kule ndiyithethayo Nxibane elathi kum xa siphikisana ngento ndisithi kulo liyaxoka kwacaba senyusa kwakulo Facebook lazothi kum sawuhlangana emathongweni awu ndabuza ke mna into yobana xa usahlangana emathongweni uthetha ukuthini layithetha ke loo nto yazi uba hayi sizawubona uba ngomphi phakathi kwam nawe ostrong sawuhlangana ethongweni hayi bo namhlanje ndizawufika ethongweni lakho ndathi hayi ukuba ngaba utsho uzesahlangana emathongweni mna ndizohlangana nawo emathongweni mna ndizawuthetha nelaa mithongo into yobana malihlangane nethongo lakho ngoba kaloku mna ndinawo amandla okungena ethongweni lomnye umntu ke kukho amagqirha azigwagwisayo ke into yokubana umntu uyakwazi ngokuleleyo azokuzingela ngethongo ayizokugqirha ke obubugqi ngoba lo mntu usebenzisa imimoya emdaka ukuzama ukwenza okanye ukunzakalisa so izihlwele zakho zeke zikhona kwixesha umntu akuvalayo zizama ukukubonisa khumbula into yokubana kufuneka uba uqale kuvuleke ingqondo yakho uphinde kuvuleke ingqondo yakho yokomoya phambi koba ukwazi ukuzenza okanye ukuziva ezinye izinto ezithethwayo zizihlwele zakho yes xa ngaba ke ingqondo le yakho ingakhange ivuleke ngokomoya awuzuva ngoku izihlwele zakho zithethayo zizamane zikuwonisha ke izihlwele zikuwonishe zikuwonishe suke zithule ngoba ikuzo ingathi awungumuntu umamelayo ngoba kaloku zithi siyakubonisa le nto emathongweni suke wena uyithathe uyise kwakoligqirha uthi liyakunyanga ngoku uthi masekuncede kanjani xa uzawuthatha kwale nto kuquka nendlela yoba ungaphuma njani kule nto uyoyichazela lo mntu basithe sebenzisa umntu othile nothile ukuze ulungene kule ngxaki sukela gqirha ningasebenzisi le mithi emibini lithathe lo omnye nomnye omdaka obufana nale mithi emibini bekuthiwe uzofike ukhande yona likunike lithi sena kanti libulala isihlwele libulala esi sihlwele sakho sistrong
Right, 072-017-0939, 017-0939, mandiphinde 072-017-0939. Kanti ke sikubonile pha asavela wakanto zakhe nayo iyangena sithi sengenile hlomla nami ndikhona. Right, singibonile ke nonke torhwana, khumbule ke sikuphethele isikhululo sakho Amagorado, ungathi uphulaphule ko wa.itsamagolive.co.za okanye ke mfondini usithathele i-app yethu pha ku-Google Play Store nalapho ke mfondini uzawusifumana khona pha Google Play Store. Uphulaphule nje unayo emnxebeni wakho efonini isikhululo seso mfondini Amagorado. Kanti ngexesha sithetha ngomba ubaluleke kakhulu umba wobugqirha obusulungekileyo. Ngoku ndifuna ixesha ndinike nje umvulana omkhulu ithuba lokuba asele amanzi nathi ke silungise nje izinto zalapha ekhaya. Siyabuya nje emveni koku. Right ke phulaphula ekhaya sithethu ngosisana lowo esithi ingulo. Sisaxoxa ke umba obalulekileyo, umba wobugqirha obusulungekileyo. Kanti ke sinomvulane omkhulu efonini uzonwabele wakatshayana. Mvulane umkhuba omkhulu kweli xesha langoku apha ebugqirheni, umbona umuntu eqhubekeka kule nto ubukho wayichaphazela ebheka phambili apha ebugqirheni, kanti wandisile unenye into engaphaya emncedisayo. Mhlawumbi andiyazi ke mhlawumbi kuba ndifuna ke mhlawumbi ngenye ixesha ke kule kwanye kwesi sihlandlo ikivelelo ngomnye umuntu onjengawe Mvulane, ndingakhe ndiyivelele ngokwam. Mhlawumbi abantu njengomntu nawe mhlawumbi ke ongusomasiko uzeziphi impawu mhlawumbi unanothi azibone kumnyanga okanye kwigqirha uqonda uba into yalo ayiyodwanga, sekukhona izinto ezongezelelweyo. Ngenhlobo nje lokulumkisa abantu bangenza kanjani ukuzikhwebula kwimeko efana naleyo? Camagu Nubani. Inzima ke Nubani ukumbona umuntu ngexesha. Ngoba ngizawuthi mhlawumbi kukho amagqirha elinye ulibone linenyoka ezihlala endlini kwayo. Uzibuza imibuzo. Ndingakubethanga emlonyeni njengomnye umfoko wajikeleza apha eMonti ehamba ngemoto evuleka apha phezulu unenyoka, abantu bethetha izinto ngayo. Nubani ndithe ubugqirha busisiphoso komoya. Kamako tata. Abanye ke banazo inyoka Nubani. Ibe ingezo nyoka nje zokufunda kanti zinyoka zokusebenza. Yes. Njengoba kudla ngothiwa kukho izilo apha ebugqirheni, ayizozilo ezithi zihlale nawe endlini uninzi lexesha. Zizilo oyidibane nazo kule milambo lithi gqirha lihambe. Suke udibane nomuntu ke ngo enesisilo sihlala apha endlini. Athi esisilo siza kuncedisa ukwenza imali. Okanye athi esisilo senza into ethile, sinomlingo othile esiwenzayo ukuzama ukukuncedisa kule nto uzeleyo. Uyabona ke Nubani, igqirha ekufuneka uzikhwebule kulo, yabona igqirha elikwaziyo ukuthi ngoku linyangayo liphinde libulale.
lidume ngokubana hayi ubani xa ngaba ufuna iyeza lokubulala yiya kwigqirha elibani. Alikho igqirha Nxibane elinikwe umthi osulungekileyo wokubulala. Amako. Ukuba igqirha liyabulala Nxibane, khawuzibuze nayo into yokubana kwakuyintoni ezakwenza uba lingakubulali wena. Ukuba igqirha linomthi, amagqirha Nxibane anikwa umthi, for umzekelo, ukuba ngabe unomfazi okanye nomyeni, unikwa umthi igqirha elisulungekileyo lithi xa uzofuna irhabiya okanye xa ufuna ubopha umfazi, lithi yiza naye kodwa nawe ube khona ukwenzela uba ndinibophe nobabili. Alikuniki wena wedwa into yobopha, ngaphandleni koba ke lenza nje intloti. Kodwa xa lisulungekile alivele likunike nje loo nto lithi hamba bogalela umyeni akho abe sisiyoyoyo okanye abogalela umfazi angaze akubuze nto. Igqirha elisulungekileyo Nxibane, xa ngaba uthetha nalo uliva ngentobeko, awulivi ngozigwagwisa ufike likubalela abantu elibanyandileyo uba mna ndinyanga ubani nobani. Ndinamathoba 10. Ndinamathoba, ewe ndizawugqiba lithi elinye. Uyabona laa mntu njengoba wayebulele wakhutshwa ndim ukuze angangeni entrongweni, abe umntu ebulele umntu ngebum, akukho ebezikhusela. Hayi. Igqirha lincedisana nabantu abafuna ukwenza okuhle, kodwa xa ngaba igqirha lisaziwa ngokuncedisana nabantu abafuna ukwenza okubi, nawe zibuza umbuzo into okokubana yinto xa ekwazi ukubana iyeza lokwenza izinto ezimbi, uzawuthini ungakuzami wena into okokubana kwezi zinto zakho uzenzayo akuqhine ukwenzela uba uzumane ubuya usizapha kuye uzofuna amancedo. Qho usiza ke futhi uzawuthi yi-2,000, yi-2.5, yi-10,000. Ufumanisa into okokubana uthi xa usithi ndithonge le nto lithi ayikho loo nto leyo, into ethile yenza ngohlobo oluthile. Seyililo elikhokelayo. Igqirha likhokela kwinto yethongo efikileyo. Xa ithongo lakho Nxibane lingacaci, lingaphuhlanga, igqirha lide ngenye ixesha ufumanisa into yobana likunika, yabona ke kukho imithi ethile ekususayo kule meko yobuntu ikuse kwimeko yokomoya. Uve kusithiwa umntu ubone into ethile okanye uthe sawusela eliyeza wabona into ethile. Ikhona imithi enjalo elungileyo ekususa nje kule meko khona ukuze ukwazi ukunxulumana ngqo nesihlwele sakho ngelaa xesha. Amagqirha amaninzi ke awakuniki loo nto leyo ngoba kaloku awafuni uyibone into yokubana kutheni nale nto izinto zakho zihamba olu hlobo. Wow. Udibane nalo lifuna into yokubana yonke into yive kulo. Ihambo yakho yive kulo. Ngelo xesha Nxibane wena uthonge kusithiwa kuzawufuneka uye elwandle edwesa. Lithi elgqirha kuwe mna ndisebenza ngedwesa, idwesa imdaka, mna ndisebenza ngekosenjo okanye mna ndisebenza ngeqinza. Nawe uvume loo nto yokubana lona lisebenza ngeqinza, litshazisa iqinza kanti eqinza kukho inyoka yalo. Abantu mabazifundise ukumamela ithongo. Igqirha lelokuncedisa ithongo, lelokuncedisa wena into yokubana ukwazi ukuva into ethethwa lithongo. Kwakusawuthi ke xa umntu ethwasa Nxibane avuke exelelwe into yokubana futhi omnye angaxelelwa avele xa evuke ekuseni avuke kungekaphumi nelanga, alahleke ahambe ngenyawo aqhwatsule ayofika endlini wegqirha ekufuneka linyangile. Yes. Kodwa namhlanje Nxibane ndisixandize kuwe ufike wena uthi hayi uyathwasa Mdlana, ndinakulungiselela le meko,
khange ngithunywe kuwe into ubani uzondithwasisa khange ndivuke nawe ethongweni Ncebane kodwa uyakwazi ukundithwasisa kakanye kuloo ndawo bhayi ndizaya kumbuzo ndike ndabona nemeko apho umntu le nto yabantu abavela kuMessenger esithubeni athi kule ndawo wawuyithongile unyangwa kuyo athi hayi uyaqhathwa pha ayikho le nto iza kumna ndiza kulungiselela into zakho abe kanti umoshile umntwana abantu enguleni yakhe ndifuna ubaleka ke Mvulane ndiye kulo khona umphulaphuli wethu simbamba pha ku-Facebook live uVuyokazi kwagonyela uthi ngaphandle kwezinto ezifana nezilo okanye ezi zinto zabantu abantu bongeza ngazo ungacebisa ngantoni kuhlobo elithetha ngalo igqirha zikhona izinto ongazimamela utsho usole ke ngoku apha entlethweni ke ngoku ungekaqwalasele into uve nje intetho ukubetha kolwimi utsho uthi ngaba zikhona izinto onoziva savula umlomo uqonda uba kwekho hayi lo khona undonakele Camagu Camagu nakumama uGonyela ndilibele nje idubo somyeni wakhe yazi bendifuna uke ngimthuthe zikhona indlela ozibonayo apha ekubetheni kolwimi logqirha qala lezigwagwisa lithi uyabona mna ndingumarhazula mntana mna akho nto ndiyenzayo wonke umntu oza kum uyaphumelela eva mna ndinamathoba amanga okanye mna ndahamba imilambo ndawela imilambo eminga uyabona ukuba ngaba into umcimbi wakho uphethwe ndim andikhathali noba uthini akho gqirha nondohlula mna omnye umva bekuthetheli into okokubana uyenyelisa xa ithetha ngamanye amagqirha ndizawufika nakule ndawo yamagqirha yeentlobo zentwaso ufumanisa omnye uthwaseke kwisivuno sethu omnye unabalozi omnye unomndawo ufike besenyelisana noba bomndawo bathe umntu alibali nokubana ithongo linye lelakhe makayeke uzifaka kumathoba abanye abantu zikhona nakwaba bomndawo bakhona abahamba ngendlela eyiyo yomndawo nakwaba babalozi bakhona abahamba ngendlela eyiyo yabalozi nakwaba babanguni bakhona abahamba ngendlela eyiyo bakhona abamoshayo abathwaliswayo kwaphansi kwezintwaso zintathu nezinye umva umntu esavula umlomo xa eza kwenyelisa abanye abantu nalo uza kurhawula esithubeni athi kule ndawo unyangwa kuyo kuyathoka uyaqhathwa iza kum awukwazi uhambe uyorekruta umntu awukwazi uhambe uyorekruta umguli Ncebane ukuba ngaba ngenene nangenyaniso lo mntu uyaqhathwa kule ndawo anyangwa kuyo wena uthunyiwe into yokubana umbonise le ndawo aqhathwa kuyo uthi kule nale mntanam uyaqhathwa usawugqiba uthi hamba uyokwenza ngoba uza kuyibonisiwe le nto lithongo lakho lithunywe lithongo lakhe uba khawuleze ubonise uNcebane into yobana makaphume kulo mgodi angene kuwo awuzofika ke uthi ngenxa ukubonisa into uNcebane makaphume phayana uthi iza kum ndizakwenzela mna izinto zihambe kakuhle hayi awuyithunywanga loo nto leyo uthunywe nje ubumbonise xa ugqibile umbonise uyamshiya ahambe uNcebane ayophahla athombe abantu bakowabo ababuze ethongweni into okubana njengokubana nindise kulo mntu ngoku ndifumana into ethi ndiyaqhathwa ndiboniseni uba ndiyaqhathwa uba lo mntu ndimthumileyo ngenene nangenyaniso ebethetha into esuka kuthi ze besakumbonisa ethongweni athi ndiboniseni ke uba mandiyephi awukwazi uthunywa Ncebane into yobana izokhupha umguli kuMvulane umzise kuwe abantu mabayeke ukurhawulela izinto zabantu
nabaguli Ncebane umuntu makaye kuhamba isifa ithongo lakho liyakuxelela into kokubana yathi liyakuxelela into kokubana uzawukwenza ntoni ngiyile ebantwini ndiyohlola abanye kuthi saphuma eminyango ndiqonda uba ayibona le ayidibananga nomoya wami ibisensi wapha ngenye ixesha kukho amagqirha awaziwayo futhi awaziwe ezintle Ncebane angenamayeza amdaka kodwa ndithi ndisawuya kulo okanye mhlawumbi xa elogqirha ndikumcimbi eliwenzayo ngingayiva mna pha kum emahlompheni ngoba kaloku isihlwele sam asidibananga nesihlwele salo undibone ngosendiyile phayana uba ndimadolwa nzima uphinde ndibuyele kuba kaloku isihlwele sam nesala sidibenanga kodwa kubekho igqirha endathi ndilizihambela phaa isihlwele sam nesalo zivele zilangazelelane zidibane ngoba kaloku igqirha alithunywa ngemntwini wonke Ncebane linabantu elithunywe kubo ndingaza kuwe Ncebane ndisithi ndixakwe yingxaki ethile ndifumane umsebenzi undinike ngendlela obona ngayo wena suka ingasebenzi le nto undinike yona kanti khange isihlwele sam sikufikele sikuxelele into yokubana yenza ntoni ngoku waziwayo into yokubana umntu oze kuwe wahamba kuwe wamhlola wamnika amayeza uthi xa ephuma kwakho afumane ikhona ethi engambiza kwi-interview embiza kwi-interview awayeye kulo 3 years back kuthiwe usakhumbula thatha ubizile kweminyaka emithathu edlulileyo uzofuna umsebenzi yizake zizoqala suke mna ndixoshe nakulo bendinawo umsebenzi ngondisuka kuwe Ncebane xa ndibuya kuwe uthi hayi inobe ingxaki kukho umcimbi ongazange wenze uyaxoka nelo xesha Ncebane cha udidiwe nawe into yokubana uyayazi xa uligqirha ke Ncebane ethwasile uyayazi into yobana ndimrhawulekelwa umntu khange ndimthunyelwa umntu suke ndihambe ndiye kwigqirha elingaziwayo okanye ndingayanga gqirheni ndiyexhwele okanye mntane nomncinci Ncebane endidibanayo esithubeni ndithi kuye mntanam ndinengxaki ethile lo mntana kangumbi inghambu athenga inghambu uyidibanise nabazohlamba ngawo uhlambe akalo gqirha laa mntana qha kuthunywe isihlwele sam sithume isihlwele sakhe uba masimnike lo mntana azondinceda kule ngxaki le nto yengulo emhlophe inomnxibelelwano Ncebane lokomoya ukuba ngaba ke uligqirha elingasolungekanga uzawuhamba uhala abantu besithubeni hamba barhawula uba mabenze kuwe uzawuhamba uzigwagwisa apha esithubeni uzawuhambe udimanda into yokubana apho ufika khona wena mawubekwe kwindawo ethile ude uve ke kukho intetho yamagqirha ayithandayo igqirha luvuswa Ncebane Mvulane xa kufuneka ndivuzile nakuvuza kodwa Ncebane xa ngaba Ncebane uthonga ndizawuvalwa sesam isihlwele into yoba mandingangeni kwakule ndawo ulele kuyo ngoba usenentlanganiso wena nethongo ya ngoku imizuzu 10 phambi kwentsimbi yethoba ukanti ke ngoku sesawuvala lo mba sitshaba lethu ke lixesha ngoku imizuzu lithoba phambi kwentsimbi yethoba ukanti ke yabuya phaa uVuyokazi Gonyela uyakukhumbuza ukuthi ngumaduna right ke uzawudibetha ke vula umyeni akho uba ndimlibale kodwa ngumhlobo wabo omkhulu Mvulane omkhulu ndiqinisekile abaphulaphuli ndiyabona bakhona abasele besitsho ngokuba kuzafuneka besiphindile sakubiza nokuba kunini na lo mba ndiyabona ukuthi unika umdla kakhulu baphulaphuli ndibona nje nenani labaphulaphuli sinabo abamameleyo ithetha ukuthi ake siphinde sikubize kulo mba ngoku ngenxa yexesha kuyanyanzeleka uba udliwano-ndlebe kanye sizama ungathi siyaliqoshelisa ngoku ndifuna Mvulane kule mizuzwana nje ishiyekileyo usiphe nje amazwi akho okugqibela
Camagu Nibane, Camagu Twenze, Camagu Mshatendlovu. Xa nsenza kanjalo ke ndicamagu shakwisihleleza kulokhokho umama kamakhulu wami. Nkosi. Ndiyacamagusha koNgxabano baba Nomhlehlo. Omdatshi. Sihleleza kulo makhulu bezo ozana umama. Nkosi. Ndiyacamagusha kwisihleleza koJolo Mphambo Moqengeba, Tholo Mthwakazi. Sihleleza kulo makhulu ke ozana tata ezo. Ndicamagusha kwisihleleza amamfana abesutho ncelasho silemuthi soncuthushono ntutsholo losiphuxa. Alala. Sihlelekezo ezithwendi phuma kuzo ezimkhulisileyo. Ndicamagushe kwisihlelezo noZulu Bafana Umchumane uThothukela. Sihleleke ezo zakulotata ondizalayo. Xa njenjalo ke ndiyazihlanganisa izihlwele Nibane ndithi kule meko ubundibeke phezu kwayo. Ndiyabulela uba zindinikile ulwazi khona ukuze ndikwazi ukuthulula. Amazwi am okugqibela Nibane ndicela uxolo kwabo ndimanyathele ekonsini kodwa ndicela uxolo nam. Kuba kaloku xa usenza rongo kumele kulungiswe. Ndiyacela abantu bakuthi Nibane mabazifundise ukumamela kubantu abadala. Mabazifundise ukuhlala namaxhego aza nasaphilayo bazibuze izinto. Mabazifundise into yokubana xa kusenza amasiko mabaye kuhambela kude. Xa kuthethwa emaxhantini Nibane ngabantu abadala mabaye kumakude okanye bavale indlela badlale ngefowuni. Abantu bakuthi Nibane bayatshabalala ngoba ulwazi luyaphela kuba kaloku asihoyanga. Iziso enye zethu ebesinazo zamaxhego ukuba esikwazi uba sichube kuzo ziyamka Nibane zimka nolwazi. Ndiyacela ke Nibane ukubana abantu babaxabisa abantu abadala. Mxabise umzali nokubona akangowakho nokuba usipheka kangakanani. Hlala naye phantsi umbuze iimeko zokuphila zasemandulo. Ngoba kaloku eyethu imbali Nibane ayibhala ngaphandle. Injalo. Eyethu imbali Nibane yimbali yomlomo. Esuswa komnye umlomo ifakwe komnye umlomo. Ndiyacela Nibane ndicamagusha kubantu abadala. Into yokubana mabathi baveza abanye abantu abafana nam abanaso isiphiwo nesiphiweyo sokwazi into yokubana bakhuphela ulwazi abalunikiweyo. Abantu mabangazifihli iziphiwo zabo kuba besoyika into bazawuthini namagqirha. Njengoba ungenatshoma nje kodwa usiphiwe isiphiwo sakho ngabantu bakowenu. Bekuphela into yokubana uphilise isizwe. Ndiyacela abantu bakuthi mabaye kuzifihla iziphiwo zabo ngoba ziyagulisa. Umbone umuntu engathi uyaphambana kanti into yakhe inyukile. Umbone ingathi uyaphambana kanti kuhleli iingxaki zabantu ayizibekwe eqolo kuye ebekumele uba uyazikhupha. Le nto uyenzileyo Nibane yobundibize namhlanje ukungabizi mna Ntswentse kodwa ububize izihlwele zabo khona ukuze zizothulula ulwazi lwazo kwizihlwele zethu. Ngokwenjenjalo ke ndiyacamagusha Nibane abantu bakuthi ndiyabacela into yokubana indlela yabo mabayijonge bayigqale bagqalise kwindlela abahamba kuyo. Mawabale amagqirha bahamba kuwo. Abantu bavuke nethongo phantsi mabangamameli into yokubana lithini igqirha. Igqirha ayenzululwazi, igqirha ngumntu okuncedisa kwithongo lakho. Nibane. Xatsho Mvulane omkhulu siyabulela kakhulu tata. Sibulela kakhulu ngexesha othe wasinika lona. Ixesha livuma samane sikhweba tata sisenge. Manyanga khona ngeke avume tu ngeke atuvume Mvulane. Nkosi tata usuku bezolo siyabulela. Usuku bezolo Cabanga tata. Yeah. Right ke baphulaphula emakhaya sibulela kakhulu kuni nonke ngethuba enithena sinika lona nasiphulaphula kule nkqubo kanti ke inkqubo beyinkqubo yethu ke mfundini ekhethekileyo sibambele eNelson Mandela Metro kanti ke sabuyela ke estudio uqala ngomso ubheka phambili kanti ukhumbule ngolesine ndiyabuya mna phakathi ko6 kude kobetha insimbi yesithoba sizawube sithetha nebhele umomelezi wesizwe
ibhele umamelezi wesizwe mfondini sabe sithetha ngenkolo kantu mfondini izakho zokuphulaphula ngolesine kwinkqubo ethi Embo Mawethu. Kanti ke le nkqubo ibinkqubo ethi Ingulo uyifumana rhoqo ngolwesibini, kanti ke mna nawe sawudibana kwakhona ngolwesine phakathi kwentsimbi yesithandathu kude kobetha intsimbi yethoba kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngeendawo niphulaphuleni kuzo uNcibane noJali uQhanqulo Mhlomli Bhuti uDala Nempondo noNyembezi uNtswentswe ipone round nangesheleni umanganga ugaqile into ehleli nje ibuza umzwa kwayo nangiphambi kwayo umathandwa zintombi engazuzenza nto utyela izima lokukhanda imali usigaqanuni kanobendiba ndithi busuku benzolo kuni nonke baphulaphuli bethu bonke baka-Facebook live nisale kamnandi inkosi ndiyamthanda nonke. Leeds ungazibamba studio tata ndizawuphuma the next 2 minutes. Ngayibamba studio uqhubeke neenkqubo zakho tata enkosi. All the hits, one station. Come on,